IFM News. IFM News. Lokal. Idol John Kamen. Na bunong dagiti hybrid abaka kadagiti livestock racers ken dagiti sanghera iti syudad ti Patak manipod iti lokal a gobyerno. Dahiti iti agtultuloy a commitment ti gobyerno kadagiti mannalon nang nangro na iti panakaitultuloy hinalabon a panaga tarakenda. Nakaawat isa gadwang upgraded nga urbon dagiti 38 a benepisyaryo kastapay as tagagay samet tinaawat dagiti 38 a sanghera. Kaligagom ti City Agriculture Office ang mataginayon ti pamastrekan dagiti mannalon ken katulungan da dagiti dingwen para iti panagtrabaho da. Namnamaen ti opisina dagiti naited kadagiti recipiente ket adadapay ang mapaado ken mapatanor da metlaeng anaimbag. Napalaos met ti panagyaman dagiti nakaawat kadagiti dingwen ken inkarida iti panangtaripato da anasayaat aken na bigbigan da nga rod a bendisyon manen daytoy kadakwala. Idol John, amin da maikan wano digiti lang poor but deserving farmers. When selected laeng Idol Bernard, 38 pinaawat. So 38 nga baka? 114 no ko amin Idol Bernard. 38 times 2. Ay, sagduduwa, lalaki ken babae titid da. When Idol Bernard. Tapos at 38 pa iti naawat dagiti sanghera Idol Bernard. So no ma-reproduce da detoy may pasublat da. Ang mabalin Idol Bernard ng United sa dakwada itata kahan nga kasaditi may pagagangay nga panag pataraken kaset bagi na di umuna nga anak na dito itataket kukwada no kwan Idol Bernard. Kukwada no kwan. Ano tapno anak sustainable kumamot ipasublat na DJ anak da no kwan. Sa bagay lactating mo di amin digad agpasusupay lang kaday sa amin iso nga kaasi mo piman no di nga makapag-produce nga dapat ka taripat tuenda saan nga dati partsendan to no tuno sumaron naman nga election Idol Joan When nga ron Idol Bernard. tuno sa balin tuman nga baka manen ket nagastar launay ti syudad Tilawag no kanay nga gumagatang ti baka hybrid ko nam apay na digiti wag yung akaw Dagiti mestizo ko na danok Idol Bernard adati when oo adati na ilaok nga kwa kumbaga ket iso daket kasla na ilaok ti foreigner when naimas karog karne na dati Idol Joan nandiyak pa nga nakaraman ay di ka pa nakaraman okay hamo nga pagsalitaan ti karne ta baka partsenda mo kay Dane dagiti na ibunong dita ngay Batak City. Okay, any more Idol Joan? Medyo pa lang hindi damag iti syudad ti Batak, kadwa iti 99.5 Bas Nilawag, Idol John 15 Tatak.